une enquête soit ouverte pour qu'enfin nous connaissions la vérité. Des questions qui bousculent. Lors des opérations de sauvetage, par exemple. Pourquoi, pendant plus de 2 heures, une quinzaine de secouristes voient 2 hommes dans un camion scolaire? Et puis plus rien. Une malheureuse méprise selon la marine. Le juge veut alors écouter les conversations enregistrées avec les passagers. Mais la cassette a disparu. Bernard Saumon. Papou, et ben alors, tu dors?